Inglong arit ta titi lo. Pini ke Aru achiklo 1 arni lo. Karbi atum ke aphrang penta la Aru achiklo helo ke-e kesom, kenong kecheng arni. Pini ke International Day abang ke lake May Day pulo. May Day abang ke lake halatum ta Europe ta aphrang, aphrang hako hako penta ason kaprek halatum katalon do pusi pu la May Day arni. Lapen non aphi abang ke lake May Day, May Day pu ke lake kam keklem, sai katiki abang kali, jasemet ke industry along kam keklem atum hedi, halatum kachipiduk apot, lasi la May 1 arni ke alanglitum aphan aman kipi asonsi katalon, non aphi ke, non pini arni anke, lake International Labour Organization atum anta kachekroidun alam lo. Lapen itum Karbi atum abang ke lake dak kipu, mahuhu arni si Aru Nongchingdi ma, Milikdum arni do. An Milikdum arni si Ampar nangklori. Aru Nongchingdi an Tharesa Mimi. Tha pangtok rapkri. Aru Nongchingdi Esantang Nongjini pen van aku larti si tak angdi angdi, tak angdi rungri. Aphrang penta itum Aru achiklo helo, itum ke, ke-e kesom, sai katiki kecheng arni. Lake arve ta nangkejanglo, lapen ke arni ta nangkesolo, laso ahut lasi non le chengdunde te itum Karbi atum adet kacherai ni Karbi chot kalilo. Khei atum an adet kacheraiji pulo tangte sai tiki pik nangji, lapen dukan dopik nangji. Sai tiki ke te ili jor longledetji ke ante. Jorlo te lasi bang atum, itum along pen nangnampo lasi bang atum apoisa ili longpo. Anke itum poisa do-opo. Lahelo. Itum jongsi bang katiki apot chonamdun rong lote, ilitum apoisa bang along dam rongpo. Anke bang atumsi ingtang rongpo. Lasi itum ke chepangtang nangji, Karbi Anglong arat atum an chepangtang nangji pulo tangte, sai tiki pik nangji. Itum ke chepangtang nangji, Karbi Anglong arat atum an chepangtang nangji pulo tangte, sai tiki pik nangji lathu ke. Ha British atum ta India adet nangcherai thip, alanglitum beha bepar klempiklo, lapen sai tiki piklo, ason ason sai tiki sa ke-e, lapen arong aphan, a-color aphan, ason kaprek kaprek ke-e, lapuson spice, ason ason ke-e akam nangklempiklo. Lasi India adet British areng kelok atum ningkan 200 nangcheraidet, alanglitum charipondet undet. Lasi non Karbi Anglong itum kacherai thipji pulo tangte, thihek pen alamlo, sai tiki pik nangji, pen sai katiki ke aphrang pen ta Karbi atum tiki pik, Aru Nongchingdi alam do. Lasi pini APHLC atum ke pulo, itum sai katiki Aru Nongchingdi itum kan ta kan nangpo, lun ta lun nangpo, lake kan kelun along akam ta klem nangpo, asai ta klem nangpo pusi itum APHLC atum kachesiksi pini Aru isi ata arni ilitum Aru Nongchingdi kecheng. Dak arong adim ke lake Aru Nongchingdi Sarthe ke-ap arong. Dak Sarthe ke-ap arong, Inglongpo pulo, non ahut ke Singhason pulo, lake bang alamlo, mantu tong bang alam nang-irdundetlo ne. Seta Inglongpo pulo pen Muring Murong pu ta pu aphrang ahut. Laso adim si non itum dak sai nangkatiki kecheng pini Aru isi arni, 2023, 2023 arni, Aru isi arni. Inglong arit ta tiki lo. Alangli ri lo, Thansing hi, alangli ri lo pini keklemji. Lumbajong Constituency APHLC Committee pen ke alangli ri si non keklemji aphan dambomlo. Ri Nongchingdi nelitum non Aru nong aphansi nelitum non dam-ikbomlo dei ho. Pini patang dei ko. Kardom, kardom do. Ri Nongchingdi ke lake pini le klem ong le kam kali. La ilitum Karbi along ke Ri Nongchingdi Aru achiklo ke ilitum Ri Nong achiklo lo. Lasi Aru tarik isi lo pini ke. So bahas si. Laso Ri Nongchingdi ta ilitum non ove kimi atum ke kachini si non ke-ong lo. Lasi non ilitum ansi pachang nangpo, pangtang nangpo. Lasi ilitum pini la Jai Sarna pen karateng si ilitum dak Thansing hi arit along si ilitum kam klem pangtang ponpo. Lasi non ilitum la Lumbajong constituency pen si non ilitum so sai abang kam klem nangpo. Alangli men abang ke Khonsing Ronghang lo. Khonsing Ronghang lo. Alangli tame hai aphan kajak abang lo. Lapen pu jo women atum tame chepaduk lo pini ke jo. Pini nelitum ta women atum tame, women atum pen ta kam keklem ekdom pini ke chiting krupo. Inong mane pa-un-e aphansi matha dei ho. Ri Nongchingdi nelitum sitame kachinghon APHLC political party a president Sir J I Kathar nangkejapon ateng pensi nelitum ta pini bangso Ri Nongchingdi along nelitum ta chetong lo lapen pangcheng lo. Kardom. Alangli men lake David Kathar lo, alangli tame Lumbajong along tangrak pen alangli kami klem abang lo. Neli ke ningjejelo, sar atum ningje laplo, mo lasi kam lasi tum rong. Si long live. Yo, dei, message si apleng lo yo. Jir kita mason kitun lo. Sok nong lampo jo. Ini hem arit. Election pahai nang dei. Alangli men lake Probin Terang lo, alangli ke ward number 11 lo, president lo, alangli tame sangsepin pen pini arni an ke ajak abang. MP election pahai nang. Ngasai, J I Kathar ma. Lo, lo, alangli pa. APHLC long live dei. Ason kacherap aphai kenangsot. Nangli tame pini J I Kathar nangkejapon pen si nangli tame women nangcherap nang kedi. Kadokave ta nanglitum theklongji jo, non ke kesang apor, lapen sangpher cho apor, lang keso pen sangpher si chui. Kadokave ta. Sangpher kebak kechenglo jo. Pu lunsi ta bang lunbomlo jo. Jo, nelitum pini Aru Nongchingdi, ilitum asar J I Kathar pen la Aru Nongchingdi klem nangji pu asai itum aphan nangpek pen itum cheklem ponlo. Sa ke-er abang ke jun-etlo jo, Langkong pen sa ke-er jun longlo. Amat non nang puthot itum anbor. Anbor hem pen kechovan do, sai klemdet hui nang pu masi. Lasi neli ta anbor na hen do. Lalo, lapusi nangborlo, an kebor ke lapusi bor nangji. Dak jintak nangsi kok nangji. Lalo, han bor nang kolone. Han bor. Labang ke han borlo. Lapu jo han bor ke ho. Han borlo. Lasi han ta long-o-edet non, nelitum ta inglong kali ma. Mehek han longledetlo. Dak kopi han long tumi han dulu. Pu itum aniti aniyom kecheklem thek, chedam thek, Aru LPHC lapen itum aron ateng keklem iphi iphu kethan apurun pen keklem kedam kethek ajoine. Te itum ta ansose keklem thu nanglang kedam thu nang kechok angdeng anghoi anke non itum aphan kejapon asar atum lapen itum keklem ni kedam ning ansose itum puru ingtong kachepangchu ning aron ke arnam pen danglok arni pen danglok si keklem nanglang kedam nanglang asai dolang itum Karbi asai pulote kachinghon ke kachiri kachumri si nangji apot nephan pini e sar do e lar do kethe do keding do lapen pini Aru 1 tarik arni angbong itum tarik 1 arni angbong itum keklem kedam keme kechok le pen keme kechok longri longpat pen ante itum ta kethe keding pen langlok ta e keme ne kechok ni pulo amatsi nephan nangcheman ko kahormai horthai Karbi niti niyom aron apot itum ke kaya ateng kaya mang abisar ateng chingthum nangpo klem nangpo dam nangpo Karbi solang do arat anke nephan nangcheman kok nangcheodai kok hormai horthai lapu le pitong pithak susarang de. Anbor, anbor putha, tu PPC wan na. Anbor, anbor chipurtha. Karbi ahan, mama sige wan ma. Karbi ahan ma. Ade lake itum Karbi aron hako pen. Bisar, bisar pen itum ani ke, ani ke ja. Shooting si non itum pen bom lang, dam bom lang. Han. To. Kecho atum ingtang sai pon ongdung dung ano. Kalangdang ahan, hanse, tangka, dungke. Dungke. Pipi. Long ahan lo de lake. Pipi, kara, hanse. Lapen kesorong man. Oh. Labang ke mandhu chutney. Oh. Bongho mangkor. Bongho mangkor lo. Bongho mangkor lo. Labang ke bongho. Lake kinu kangmoi. Kesorong man, hipi. Silangdu, kiku. Labang ke. Oh, Eli pen hanserong. Bilangdung. Bilangdung ke. Ke kangmoi. Hansu, kesorong man. Dali kangmoi. Kalang serong aha.